Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni tâk hun ah hin ka Lalpa Jesu Khrista hung pian lai khang thute haw ka zil ding uh tampi tak mai um intin, a vêkin le gen seng pua'ng kau, hilele tamlo cha hung genkhawm dingin ka kisingsa ua. Keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima a gentu hin la thutakte haw, la chate haw'n ka zil lai ding ua poimaw la sakte haw gendok thei dingin ei panpi inlang, la mipite haw, ngaithatute haw zosia'n zil lai kei ua ding a poimawte haw midang pelo ah, keimau chiat ah kilâk ah zil lai poimaw tak mai nei thei dingin leh phatchuampi thei ngei dingin nang in kamau ei pui intin, la mapuina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Zingkâl ah khan tamlo chan ka va gen ta. Tun tâk ah hin i khang thu, history i ti diam, pian deu in i Lalpa Jesu Khrista hung pianna thute haw tamlo in gen tho i tiu ti ka la gensa hi ziakin zia chu gen ding kisa hitin, Bible châng mun khat vak sim masa hi ti ve. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 2-na, châng 1 a kipat in châng 3 tiang hi a ging in vak sim khawm leng ka nuam a. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 2-na, pêk 84-na nuai ahi, 85 le sim kai ding i hi. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 2-na, châng 1 a kipat châng 3 tiang a masa dingin vak sim hitiu, sim hitiu le. Zia hun ah chun lengpa Augustus chun gam pumpi siadawlna ding ah min ziklût ding thu a pia'n. Zia chu Suria gam ah Quirinius gam uk ah a pan lai ah min zikna masapen chu ahi. Mi zosia chu min khum dingin amau khua chiat in a chiau a. Bible châng sim thâknau chu hethiam dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. I Lalpa Jesu Khrista hung pianna mun khoi tak ahi em i ti leh, i hetsau ahi, Israel gam ahi. Israel gam hi ziang leh le zia hun lai ah hin a gam, Israel gamte haw chule Rom sorkar in vai a hawmkhum lai ahi ti i mu thei a. Rom sorkar hat ma ma zingte haw chun vai hawmkhum in, nuam tak mai in, lampite haw nuam tak mai in a siam u tichun, zalen tak mai in nitin in amau sakhua a doi doi uh biak theina, freedom, ma, buaina umlo in ziate haw chu a la nei thei u. Zia hun lai ah gam ukpa chu i simnau chun ei genpiak a, Kaisar Augustus a kiti, ama vaihawm lai a la hi. Quirinius a gam uk ah a pan lai, Suria gam ah gam uk ah a pan lai tite haw le i vak simdok a. Ziang leh le i Lalpa Jesu Khrista hung pian hun ah i gen thu ahi. Zia nai chun a gam pumpi ah common language ti tin, sapte'n common language tin tin, ei pau ah chun bang i ti di, pau tual leng ti leng dik pen in a maw. Pau tual leng ding ah chun Greek pau a la mang uh ahi. Ziaziak ah chun ahi, Thuthung Thak, i Lalpa Jesu Khrista hung pian nung ah ti ti a kizikte haw hi Greek pau. I Bible uh Thuthung Lui kha Hebrai paute haw'n a la kizik leh le Thuthung Thak pen hi Greek pau in a hung kizik ta ahi. Greek pau kha pau tual leng in, common language in, zia gam ah chun mat in a la um a. Ka gen gual ah chun lungmuang tak mai in, nuam tak mai in a um u. Zia hun ah chun gam ukpa chun min khum ding, census lâkkhawm ding hun a hung guanggal ta. A nuai kha vak sim le chun uh a mu zing thei a. Châng 3-na chun mi zosia chu min khum dingin amau khua chiat in a chiau a, a ti. Tulai in le voter ID te haw i ngaitua ding tak leh maw, voter card te haw i ngaitua ding tak leh, i khaw lam uh game village ah i kibawl lo, tu hi chung bawl pan pan le chu um tau a. I khaw lamteu haw i ngaitua sak ua, i la gen sek uh kha zia gual leu khan a um a. Zia hun ah chun i Bible i sim ahileh a nuai kha vak sim suk leu chin, Joseph tawh Mari chu kichêng pan pan, kichêng pan pan. Hilele, a kichên masang ua Thagau Thiangtho in Mari chu nau vopsak ta ahi ziakin kichêng pan pan hileu le, a zi Mari nau nei ding kuan chu tawh min khum dingin, amau le David insung mi ahi ziak un Bethlehem khua lam ah chun min khum dingin a chia tau a. Zia Bethlehem khua ah chun i Lalpa Jesu Khrista chu a hung piang ta ahi ti i het uh ahi. Advent Christmas ah khan Jesu a hung masat lai ah mite a la dawntute haw leh a umchanteu haw a mimal mal un i la gen u, detail thim in i la gen u, i gen seng pua a. Zia khan i genkhâk uh tawh i genkhâk lo uh tawh a umna laite chu tamlo cha hung gen kit ding ka hi. A pianna gam i gen zo ta, a hung pian hun lai ah kipâk tak ah a la lawmtute haw chu kuate ahi vem i ti ahileh, a khatna dingin van angelte ahi a. Zia hi bangtidan ah van angelte chu pang thei hem i ti leh, Chanchinpha Luka'n a ziak bung 2-na ma ma, châng 8-na lam kha sim le chin uh, vansawlchâk a hung ti. Vansawlchâkte chu kipâk ma ma in, van la lopi tak le a hung sau ahi, tin le la'n le a sau ahi. Vansawlchâkte haw chun kipâk tak mai in a la lamtua a. Vansawlchâkte i ti tak leh Bible i sim ahileh angelte a kiti ti mai u leh, vansawlchâkte a kiti tak leh pakhat ziang ahi pua, a chi chuam chuam a la um u te chu le vak gen khen hitin. Khatna ding ah chun Gabriel kiti a la um a, vansawlchâkte lak ah khen dan, a chi chi a vak khen ah chun a masapen ding ah chun Gabriel ti hi a la um u. Gabriel chu kua hem i ti ahileh, Mari nau nei ding thu va hetsakpa kha ahi, va hetsaktu kha ahi. Joseph mang lam ah Mari kichenpi lau kin ti hetsak kha le ahi. Zia chu hileh Gabriel chu Pathian tawh mihingte kikâl ah thupatu ahi. Ti nai chu ma, Gabriel chu Pathian tawh mihingte kikâl ah thupatu, messenger ahi ti chu a mu thei a. A ban ding ah chun, Mikael leh a pawlte a kiti. Mikael hi a chang in a kigen pua, Gabriel hi a chang in kigen leh le, Mikael pen hi a chang in a kigen pua. Mikaelte haw hi ahiu leh chu a pawlte tawh hung kigen ta. Van mite vengtu sepai. Van mite i ti tak leh vansawlchâkte hi tho, angelte haw tamtak mai um khawmte haw vengtu ti sese hitin i hetthiam dingin. A diakin a gensa pen Gabrielte haw vengtu vak ti den le ti thei dingin taksan um a. Mikael chu vengtu sepai ahi a, Setan tawh kidona gâlsat, gâldotu a la pang zingte chu ahiu. La'n i sa a, Lal Jesu, Mikael hun sawl in Setan man dingin, tin la'n i sa sek ua. Zia Mikael khu gâldotu ahi ziak uh ahi ti kha hetmil lo ding ahi. A pathumna dingin, angelte, vansawlchâkte pathumna dingin cherubte a kigen kit a. Cherubte haw chu bang bawl bang nasêm ahi vem i ti leh, cherubte haw chu Pathian lalchutpha vengtu, Pathian lalchutpha enkoltu, sukbuak a um ding vengtu, a nitlona ding ah vengtu, enkoltu, suksiat a umlona ding ah vengtu, cherubte a la hiu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A ban ding ah chun seraphte a kigen kit a. Seraphte i ti tak leh kuate bang nasêm ahi vem i ti ahileh, sûn leh jan ah Pathian chawihoite, sûn leh jan ah Pathian pâkna la sa pawlte ahiu. Jesu a hung pian hun lai a, belampute kiang ah kilâkte kha le seraphte pawl ahiu, zia la sate kha maw. Pathian pâk ah la sate kha, belampute kiang ah thu va hetsak bep hi, a hetsaktu kha Gabriel hile le, pâk la sate kha seraphte ahiu ti kha i hetmil lo ding ahi. Khawvel hukdampa i Lalpa Jesu Khrista hung piang lawm in Pathian pâkna la sâng la pawl hoi tak a lem uh ahi ti mu thei, het thei dingin a um ahi. Angelte haw'n kipâk tak mai in, thanuam tak mai in a la lawm uh ahi, a la lamtua uh ahi ti i mu thei ahi. A panina dingin kipâk tak mai, thanuam tak mai a la lamtuate, a panina dingin belampute vak ti le hin i hetsa ahi. Tu i genna lak ma, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 2na sung kha sim le chin uh, kichian tak mai in a la gen a. Belampute i ti tak leh bang gual mi ahi vem i ti ahileh, mihausate haw'n a ganchateu haw enkol ding ah, ching ding ah a goiteu haw ahi sek ua. Nikhotha mai hi talo ah, in mun ah kile kit lo ah, a gam ah giakpi hial ding ah kipedokte haw, mi ginum, mi lungthim thiangte haw, ti le hin ti thei sese intin, amau haw chu ahi a. Amaute haw kiang ah chun Gabriel in i Lalpa Jesu Khrista pian thu a va hetsak lai ah chun, kipâk ma ma in, thanuam tak mai in zingkal khan le i gen ta. A nêkhawlnateu haw, amau hin theinate haw kha thupi ah ngai talo in, zia lei chung hin theinate haw, dam theinate haw, sum leh paite haw sâng ah thupi zaw hukdampa hung piang chu mu dingin Bethlehem lam a zuan mai uh ahi ti kha i mu ahi. Bethlehem lam chu a zuan u, Bethlehem ah chun nausen hung piang chu a va mu ua, chibai bûk in kipâk tak in a kile kit uh ahi ti thu i mu. Zia chu a bawl ziak ua chun a ganchateu a la mang in, aw belampute, ziate khan a nasepnau a job uh, a nasepnau kha a chân tau, a pute'n a goi nuam ta puau ti ding leh a um diak puai ma. Ginum tak ah Pathian muang ah, Pathian a kinga ngamte haw Pathian a vengbit dan gen tam ngailo in mu dingin a um thei ahi. I Lalpa Jesu Khrista kichian tak ah va mu in a kile kit uh ahi. Tunin ei u, Pathian cha kitite, Khristiante haw, Pathian thu bangzat he leng le Pharaoh gual ah i lungchang ta tho tho ta mai chu. Mite haw, maw, Pathian thu a vak het u, a zui u, kipâkna, thamuanna, lungmuanna a nei ui. Eng lo i hi diam u, doi lo i hi diam u ti leng la, doi tho ahi vang ah kisâng kigol u tampi um a kihi ahi. Ate chu ka gen guat le ei puai, a khang thu lam kha ka gen guat ahi ziakin hung gen zom ing ka tin. Jesu hung pian a kipâk tak a la lawmtu a dang khat gen kitna lai le hin, saklam michingte kitite kha ahi a. Chanchinpha Mathai ziak bung 2na khu sim leu chin, châng 1 a kipat châng 12 tiang khun ei gen piak a. Saklam michingte i ti tak leh, sappau khu et ahileh, wise men from the east a kiti sese a. Zia chu ahileh chu east ahileh chu saklam hung hi ding ahi. Gentilete, Gentile mi hi ding un a taksang u. Zia a mi hinau leh a mite haw Bible in detail in ei gen pua hile, Bible suitute leh a gam umdan suitute haw, history khangthu sutte haw'n a gen hung gen ding ahi, ziate chanchin ah hin. Gentilete hi dingin a gingchau, Gentile mi hi dingin a gingchau a. A hung kipatnau chu saklam a ti ziakin ahi. A ziak chu Arab gam, Arab gam ahiloleh Mesopotamia gam lak mite haw khu hi dingin a taksang uh ahi. Zia tak ah michingte, mipilte kitite hi Mesopotamia gam ahiloleh Arab gam mite haw khu hi dingin a taksang uh ahi. Hile hi ding ahi. A kigen dan ah chun, historian, lekhabu ziktute haw'n a la gen dan uh chun, amau min nasan le a hung koi uh. Bible in chu mipilte a kiti ziang a, a thilpiak uh kha sana, begaw, mura ahi ziakin, pathum ding bangin i koi mai a. Tam le tam zaw mai thei, tawm le tawm zaw mai thei i he puai. Hilele mipilte'n a la gen uh, lekha suttute'n, lekha simtute'n a la gen dan uh chun, amau hi a min ding uh chun khat, pathum a koi ua, khat ding ah chun Melchior, MERCHIOR, Melchior a ti a. Khat kit ding ah chun Caspar a ti a, CASPER, Caspar a ti a. Khat ding ah chun Balthasar, BALTHAR, Balthasar ahiu, ziate chu ahiu, ti in a la gen u. A bang chu hitaleh, zia saklam mipilte kitite hi bang gual mite hi vem i ti leh, van lam thil suitute ahi a. Âksi umdante haw study bawl zing thiam ma ma, he ma mate ahi a. Zia bep chu hilo in scientist le ahiu a tiu ahi. Thil umdan he thiam ma ma zing, science lam ah le thiamna neite ahiu a la tiu ahi. Âksi la suinau kipat chun âksi danglam, ahiloleh âksi lamdang a munau kipat ah chun, zia chun a suidaw thei uh chu bang a hem i ti leh, Judate lal ding chu hung piang ahi ti chu a hedok thei uh ahi chu. A pilhuai dan haw, pil ma ma ding ahiu tina ahi chu. Judate lal ding hung piang ahi ti chu a hung hedok thei u. Zia chun amau chu zia gual ah mipil, mi thupi chu hi ziang leu le, zia Judate lal chibai bûk ding ah chun a hung kuan uh ahi ti i mu ahi. Judate lal chibai bûk ding ah chun âksi chu a hung zui uh ahi. A tawp in Jesu pianna Bethlehem, zia mun ah chun a va mu ngei u, chibai a bûk u, thilpiakte haw le a piau ahi ti i heu ahi. Mipilte a kiti a, a thil suidaw dan uh chun pil ma ma gual in a kilang a. Hilele Jesu Khrista mu tak takna ding ah chun maw, zia khawvel pilna kha Bible in mipilte ti ding a tinglo hina. Herod kiang, amau khawhetna a chia tâk ziak un Herod kiang in a lut u, a buai ta kha la. Amau le buai, Herod le buai. Chanchinpha Mathai ziak bung 2-na kha sim leu chin a gen ahi. A buai ma ma zing ta. Ahinla amau pilna kha hi talo a, a âksi mu chunglam thilte ma kha thil kit u ahi chun, a chiana ding mun uh, a mu nuam pen uh mu theina a nei u. Zia chun i Bible tawh kituak ah chun mipil a hung hi ahi. Jesu Khrista a va mu ngei phat u khan chu Bible ah record tâk mipil hi ahiu ti kha Bible suttute'n a la gen uh ahi. Zia chun thilpiakte haw a piau. Bethlehem ah Jesu Khrista va piang chu a mu in chibai a bûk u, thilpiakte haw sanate, begawte, murate a piau ahi ti kha i la gen u, i het u le ahi. Zia hin umzia a nei chiat a, sana a piaknau ah chun Jesu chu leng hi ding, leng hi ding ahina maw, kumtuang vaihawm ding pa, a lalchutpha'n tawp ni nei talo ding ahi dan, leng ding ahina etsakna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia ban ah chun, bang i ti di, begaw a pe kit u, mipilte'n begaw a piak uh, Jesu a piak uh ahi. Zia begaw chun bang etsak em i ti leh, Jesu chu thiampu maw, sathau gimtui thiampute'n a hâl sek uh kha maw, begawte haw hi sek ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia hi temple ah kithoina, Israelte'n temple ah kithoina a neinau ah matchâk poimaw ma ma zing ah mat a la hi sek ahi. Hebrai bung 4-na châng 14-na lam in a la gen, vak sim ing ke, zia hi a kichian sêmna dingin Hebrai bung 4-na châng 14-na chun hitin a la kizik a. Hebrai bung 4-na châng 14-na chun, Ahi'n, van ah a la chia ta Pathian Chapa Jesu thiampu lian pen lopi tak chu i nei ziak un, i thugin uh hi tudet zing hitiu, thiampu lian pen Jesu Khrista ahina. Thiampu lian, châng 15na'n a gen zom a, thiampu lian pen i hatlonateu ei hetpiak phâk lo nei i hi pua a, eihaw gual ah patepna tincheng a la thuak ta maleh gitlona a la neilo chu i nei zo ahi. Thiampu lian pen, thiampu lian ahi ding, thiampu ahi ding, nausen cha hi ziang leh le thiampu hung hi ding ahina etsakna, hetna in begaw piak in a la um ahi ti kha i het ding ahi. Chuleh mura a pia a. Mura hi bang etsakna hi em i ti leh, i Lalpa Jesu Khrista chu thina huaise tak mai thi ngei ding ahi ti etsakna. Khawvel ah hi a thi ding ah hung piang ahi. Huaise tak mai ah hung thi ding ahi ti hetsakna, etsakna dingin mura a la piau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ngaitua leu chun, i Lalpa Jesu Khrista cross a thi zaw khan Nikodem tawh Joseph khan, Joseph khat amaute ni khan mura a la nu ahi. Jesu luang kha mura a la nu ahi. Chanchinpha Johan in a ziak bung 29 châng 39, 40 haw kha sim leu chin a la kigen ahi. Mura hi bang a kimang em i ti leh, bang he, tulai ei un puan lo maw, puan gimtuisak ding ah i mat gual u khun, puan gimtuina ding ti haw in le mat in a um a, chuleh vun hoina ding ah kinu sek maw, cosmetic hoi ma ma zing a la hi dan ahi. I vunte haw a hoina ding ah le mat a la hi sek ahi. Zia chu Esther bung 2na châng 12na lam kha sim le chin aw, Esther kha le lengpa âng ah a kilat ding ah khan maw, ziate haw hi a la kinu ahi ti kha a chawm lam ah i vak gen hintin. Sanate, begawte, murate a piau a ti kha umzia nei chet chet a la hi ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Chuleh Lalpa Jesu Khrista a hung pian a, thil lamdang ma ma zing, thil thupi ma ma zing chu bang hem i ti leh, leiset mihingte mu ah mu tawm um tak, leiset mihingte'n bangmalo a seteu haw chu Pathian in thupi tak mai in a mang ahi ti mu thei dingin a um ahi. Zia chun bang ahi di? A masapen ding ah chun, Jesu Khrista hung pian lai ah mite'n bangma a sep lo uh, bangma a ngai lo uh. Hinle Pathian in thupi tak mai a la matchâk chu bang hem ti leh, gan an kuang ahi a. Gan an kuang i ti tak leh chu, i thupi ngailo talo hi. Gan an kuang va sawp thiang thiang zing, nawt thiang thiang zing i um kha diam uh? I um lo ding ahi maw. Thingtâng ah um kha i um bêk pua a, kei hi hi ziang deu ding ka hi. Vok an a kipe sek a, zingkal lam tawh nitâk lam in a kipe sek a. A nêk zaw tak leh kuang kisawp thiang piak ta di he aw ti haw um lo ai maw. A ziak chu gancha nêkna ding ahi ziak khan tusa thiang sese lo ahi. Ka gen nuam chu, mihingte'n bangma a la ngailo uh kha le Pathian in thupi tak mai in a hung mang ahi. Gan an kuang, khawvel mite'n mu tawm pen a ngaisak lo himaleh, Pathian in i Lalpa Jesu Khrista a pian a, a sialna ding un a la mangcha ahi. A ban ding ah chun, dan i gen belampute haw kha, mi nuainung, mite musit. Hilele i Lalpa Jesu Khrista a hung pian a hin, amau hi hetsak in a va um ahi. Amau haw hi a kivâknau, a nêkhawlnau chu mi lak ah le chêng lo, khawpi sung ah le um lo, mite haw tawh le kipawl bêk set lo, ganchate haw mai tawh kipawl mai ahi vang in, amaute haw kiang ah chun chanchinpha kipâk um, khawvel hukdampa hung piang chu van angelte'n a va gen masa pen uh ahi. La ngaitua kha ngai e, nang. Khawvel hukdampa hung piang chu, khawvel lal vaihawmtu, khawpi sung ah changkâng tak tak ah, standard tak ah khawsate hetsak in a um masa pua a. Gamlak ah, mi tawh le kipawl lo, ganchate tawh kipawl mai gual ah um, mite mu tawh musit hileu le, belampute kiang in hetsak in a um masa pen uh ahi. A ban kit ding ah chun Bethlehem. Bethlehem i ti tak leh khaw lian hilo, khaw thupi hilo ahi. Jesu zia tak ah in hung piang lo leh chu kihe le kihe pua'n a. Bethlehem kiti khua hi ma, a neucha, het phâk hilo. I Lalpa Jesu Khrista a hung pian ziakin a hung minthang ahi. Israel gam sung leh mun dang dang ah chun gam thupi, khawpi nuam tak tak, hoi tak takte haw a la um ziang leh le, i Lalpa Jesu Khrista pianna dingin Bethlehem Pathian in a hung têl a, zia mun chun a piansak ta ahi. Bethlehem i ti tak leh vaithum in ti in le het in a la um a, nêk piang ma ma chu a la hi ding dan ahi. Lam chu ka gen gual hi ahi diak pua. Zia chu i vak zil ding uh ka doi. Gan ankuang, belampute leh Bethlehem a kipat ah i zil ding uh ka doi chu bang ahi em? Tuni'n la chang ah la kingaitua tak leh, la nei la lam kha le la lung a awi tawk mai thei. Hilele, la vak pawtdaw ah mite â le tak leh la lungkim lo ahi. Mi garite haw, ahiloleh mi in mi chênna munte haw le tak leh la lungkim lo sek ahi kha ka he. Lam chu hapi ka gen ka puai, a bang chu hitaleh, mite mu tawm gual ah kilang in, mite het phâk lo gual ah kilang in um leng le, tuni'n i Lalpa Jesu Khrista eima i piansak ahi chun, a thupi pen, a lopi pen chu hi mai ding ihi ti kha i hetmil lo ding ahi. A ban kit ding a gen nuam chu, zingkal khan tamlo cha ka la gen ta. I Lalpa Jesu Khrista hung pian ah, a hung thupuak poimaw pen bang ahi diam? Jesu Khrista a hung pian ah a hung thupuak poimaw pen bang ahi diam? La ngaitua kha ngai ve. Bang hi diam la gingcha ve? Têl ding hile chun bang la têl diam uh? Christmas message ding ah, ahiloleh i Lalpa Jesu Khrista'n van ah kipat ah a van lalchutpha nusia ah, gan ankuang ah a hung pianna ah a thupuak poimaw pen bang ahi diam? Nang ngaituana'n bang ahi diam? Tampi um le le, kei gel dan in a poimaw pen, a thupi pen ding chu chamna ti hi thupi ka sa pen, poimaw ka sa pen ahi. Zingkal khan i sim ta, Isai bung 9-na châng 6-na kha i sim ahileh, chamna lal chapa a kiti, Prince of Peace a kiti maw, chamna lal chapa. Ama i Lalpa Jesu Khrista khawvel ah hung pian masang in, jawlnei thiamgau Isai mangcha in Pathian in a la gen lawk ta. Chamna lal chapa ti hi ding ahi, ti'n a la gen ahi. Zia chamna lal chapa i ti hi bangtidan ah hung kiti ahi diam? I Lalpa Jesu Khrista chamna lal chapa hung kitina dan chu ahileh zia ahi. Eden huan ah Adam leh Evi gitlona ziakin mihingte leh Pathian kizopna kha suktan in a um ta. Maw, i het uh chu i leng kei uh i het uh ahi chi. Eden huan ah Adam leh Evi gitlona ziak ah khan mihingte tawh Pathian kizopna pen kha suktan in a hung um ta. Ziaphat ah chun bang a law em i ti leh, Eden huan ah kipat chun nawdaw, ti chu Pathian umna um thei talo ding ah, Pathian tawh kikhen ta ding ah um ta i hiu tina ahi. Kicham talo i hiu, Pathian tawh kituak talo, kicham talo i hiu, kikhen ding hi tau tina hi chu. Zia kikhenna ding a kipat ah chu kichamna, zia chu i Lalpa Jesu Khrista'n a hung puak. Van khawpi ngunkham tual nuam nusia ah lei ah a hung pianna a thupuak lak ah poimaw pen chu zia chu ahi. Ei u â ding ah poimaw pen chu zia chu ahi. Eden huan i ti tak leh Pathian chênna ahi, Pathian umna mun ahi ziakin Eden huan ah mihingte lût kit thei talo ding ah cherubte a venbitsak ahi kha. Maw, Genesis bung 3-na, châng 24 khu i sim ahileh a kigen ma hilo maw, ka gen khial diam vak sim ing ka. Genesis bung 3-na châng 24-na chun, mihing chu a nawdok ta'n, hinna thing lampi vengbit dingin Eden huan ah sualam pang ah vansawlchâk cherubte leh meichemjam phe zot zotte leh kipeite chu a koi tai, a ti chu. Eden huan ah chu i lût kit thei tâk lona ding uh cherubte haw chu a venbitsak ta ahi ti chu i mu ahi. Zia tak ah Eden kotkhâk kikhâk ta, ti chu Pathian tawh kipawlkhawm kit theina kikhâk ta, Pathian tawh umkhawm kit theina kikhâk ta pen kot hong ding ah chun i Lalpa Jesu Khrista a hung piang ahi. I Lalpa Jesu Khrista a hung piang a, ama hindan chu Pathian âng in a kilân a, maichâm ah chun a hung kilân ta. Tichun, Pathian chu a hung lungawi ta. Zingkal khan ka gen ta, Pathian tawh mihingte kido chu, mihing in Pathian zaw thei hi mawng mawng lo, zo thei ngai ngai lo ding i hiu a. Pathian i zaw thei ngai ngai lo bep uh hilo a, ei u lamkai bangchan bawl le le Pathian lungtuak theina ding leh Pathian lungdamna ding bawl theilo i hi ziak un, Pathian in a chapa Jesu Khrista chu i kichamna ding un lal thak a hung piansak ahi ti i hetmil lo ding ahi. La'n lei sa sek uh kha la maw le. La number 12-na kha i sa sek uh kha la. Châng 2-na chun, Bethlehem âksi a vâk kit tai, Eden thân kotkhâk sung a hun salvâk. Hal in tho un, Eden khua vâk tai, i tup gam chu zuan ngen hitiu, a ti chu. I tup gam, van gam zuan thei talo, thim nuai ah um ta, Eden thân kotkhâk thim ta mai pen kha i Lalpa Jesu Khrista'n a hung salvâk a. Eden thân kotkhâk sung a hun salvâk a. Thim nuai ah chute chun vâk lopi tak chu a mu tau ti chu nang leh kei â dingin a hung siam ta ahi. Zia chamna, Pathian tawh kicham lo leng chu zia chu chang theilo ding, zia chu mu theilo dingte i hi a. Zia chamna a hung tun chu thupi ma ma zing, poimaw ma ma zing ahi. Tuni'n i Lalpa Jesu Khrista'n zia chamna chu a hung pua, zia chamna nasep chu leh bukim tak in a hung sêm zo ta. Tuni nang Pathian tawh kicham lo nalai la um uh ahi chun, kuama maw ding um lo ding ahi, nang bep maw ding la hi. Ziaziak ah chun Jesu Khrista a sep bukim ahi tâk ziakin, ama muang hiti, ama taksang hitiu. La i sakteu haw, a thu i genteu haw ngaitua zom hitiu. Lungmuan um ma ma zing, thamuan um ma ma zing ngen changcha ahi ti i hetmil lo ding ahi. Christmas thupuak lak lak ah poimaw, thupi pen chu chamna thu hi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun zia chamna, Pathian tawh kichamna nei tate haw chun, insak inthang, insung mi, zi leh cha, pawsal kikâl ah kichamna kha nei tei ding ahiu ahi. I nei tei ding uh ngai ahi. Zia chu leh i zil ding a poimaw ma ma zing ka sa ahi. Ziak ah chun kingaitua thak hiti. Eihaw i unaute, insak inthangte, i kochuampite, i khua leh vengte haw zosia tawh kichamna mêlma tampi nei kawm ah Christmas mang i hi chun, Christmas tak tak mang kha lo kihi ding ahi. Zia chu hilo ah kichamna, lungmuanna, kipâkna tawh mang ihi chun Christmas dik tak mang kha ding ihi. Kichamna. Zia kichamna chu thumal dang in gen di leng hukdamna ahi. Zingkal khan ka gen zo tai. A mite gitlona pat hukdam ding ahi ngal in ti Mathai bung 1 châng 21na khan ei gen kha la. Zia chule Christmas thupuak lak ah thuman tam ahi kit ahi. Christmas thupuak lak ah thuman tam pathum ka gen a zingkal khan, Immanuel a pathumna'n vak gen le hin. Immanuel chu bang tina hem i ti leh, i kiang un Pathian a um hi tina ahi chu. Christmas mang Jesu Khrista min chu Immanuel. Zia Immanuel chu ei u a ahi tak tak ahi chun, suapite haw, Pathian i kiang ua um zing i het ahi chun kua he zuau gen gen di? Pathian i kiang ua um ahi, Immanuel Pathian nei ka hi ti hechian tak takte chun kua he mi gen se se di? Pathian i kiang ua um ahi ti hechian tak takte chun kua he gitlo a bawl bawl nalai di? Kingaitua i tiu. Christmas i mang u. Zia Christmas hi a thawn mai a mang i khâk ding ka lau ahi. Chamna, hukdamna i gen leh Immanuel ahina muchian in, ei thupuak thupite haw geldok in, ite haw hin lungmuanna kipâkna nei leng ka nuam ahi. A tawpna dingin, nang Christmas bang gual in la mang em? La mang diam ti le hin i mang ta. Nang bang gual in la mang em? A mang zing nalai ihi, zing le nei nalai ihi. Va ngaitua tiam u, i Christmas mat dan. Kum chiasa vak gen ti ve. Kum chiasa ka ti, hun chiasa ti zawi tiu. Natna la um tak takte hung kigen a, mi tam tak mai thina thanmual a liam zung zung u. Christmas mang thei talo tampi tak mai um u. Ahinla nang leh kei Christmas mang thei i vak um mai mai hile, a thupi maw, thupi tak ahi. Ziaziak ah chun a thupina kha bang a hem? Maw, a thupina kha bang ahi em? La kipâkna kha bang ahi em? La taksa damna bep kha hilo ding ahi. Chamna, Jesu'n a hung puak chang ah, hukdamna ei piak chang ah, Immanuel Pathian ahina he ah mang le hin lawk ma ma zing, a thaman ma ma zing. Zia ding ah chu Pathian in tuni ei matsak hi kha thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista hung pian chu van angelte haw, vansawlchâkte haw, belampute haw, saklam michingte haw, kipâk tak mai in a la lawm u dan khan i gen a. Herod leh a siamangte ti tiu ma. Herod leh a siamangte haw'n vang lungoilona, lunggimna in a mang uh ahi. Tunin i gam ah Khristian kiti tak tak mai, Christmas sa haw zing le zu leh a dang dang tawh me thei mi tampi um ahi. Ziate haw kha Pathian lungawilo ding ahi. Ziate haw chu dei mat ahi chun i lungmuang ngai pua'n tin, kipâkna nei puai tin, chamna chu chang lo ding ihi. Kipâk leh thanuam tak mai a Lal doi um, i Lal pen Jesu Khrista hechian muchian ah, i lungthimteu haw ama â ding ah, maw, ama â ding ah ot a ti chu ot ding dan he pua khan lau. I lungthim ngaituanateu haw thil dang sâng ah ama gêlna ah mang ah, i chu hi a gen nop pen sek u kha maw. I lungthim go bawmteu hong hi tiu ti, lungthim go bawm khoi tak um he, ka lungthim go bawm hi hon ni dan le ka he puai, a chabi le kei choi lo khat hem ti ding a um sek ei chu. Kilawm a kilawm ngai ngai nop um hile le, a hon ni dan kihelo sek a chu la. Zia chu hilo, ka gen nop chu a bailam a het ding. I lungthim ngaituanateu haw, i thil dangte haw sâng in Jesu Khrista a hung na ziak, a hung dante haw, ei tat dante haw, ei hung thupuakte haw kha gêl tam hitin u maw, gêl tam hitin u. Tunin ei u â ding ah le hung piang ahi dan muchian in, i Lalpau Immanuel Pathian ama lam bep thil in, ama doidante haw bawl tam ding ah kisa in thupukna siam in i ngaituanau pia in mang le hin uh Christmas mang lawting pen pente chu hi ding i hiu. Zia chu hi theina ding un a thu tawmchai genteu chu Pa'n i chan ding chu hun mal ei sawmpiak ta hen la, pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. He Pa, lei hepina a nasa talua, la min lopi chu ahi'n la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Lei hepina a thupi bêk set ziak ahi diam, mihingte haw hin hethiam zo lo leh hethiam theilo hileng un kilawm khop khop in ka um u. Nangma doidante sâng in keimau doidante'n ka la um kha sek ua ti khial ka tiu. Zia chu hilo ah nangma dong zing kawm ah ka lungthim ngaituanate haw zosia hile tuni a hung piang ka lop uh ka Lalpau Jesu Khrista chanchinte haw leh a nasep a thilbawlte haw, a hung thupukte haw gêlna ka ngaituanau sudim thei dingin nang in ei panpi chiat in la panpina ka don uh ahi. Zia chu ka ngaituanau in a tam pen hileh Christmas mang lawting pen hi ding ka hiu ti ka kihe ua. Tukum hi kum lak lak ah Christmas mang lawting pen ka hi theina ding un ka ngaituanau nangma'n hung lua dim intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chan hung gen te kipak e.